Aku amarah. Aku ketenangan yang selalu kau abaikan. Yang diciptakan untuk manusia menjadi seperti itu. Menyimpan rahasia, membangkitkan jiwa manusia. Menderita, menangis dan bergembira mengabaikan Tuhannya. Menggapai cahaya menuju Tuhannya. Manusia akan bertarung demi kebudayaannya sendiri. Aku ketenangan yang selalu kau abaikan. Dan terpaksa setia pada dewa-dewa. Menyimpan rahasia, membangkitkan jiwa manusia. Aku amarah yang diciptakan untuk manusia. Aku ketenangan yang selalu kau abaikan. Menderita, menangis dan bergembira mengabaikan Tuhannya. Menyimpan rahasia, membangkitkan jiwa manusia. Manusia akan bertarung demi kebudayaannya sendiri. Menggapai cahaya menuju Tuhannya. Dan terpaksa setia pada dewa-dewa. Aku diciptakan dari takdir yang buruk. Dalam hidup sengsara, tak ada manusia apalagi raja aku temui. Luka dalam setia padaku. Kalau matahari datang, ia hanya membakar lukaku. Dan ketika malam datang, ia hanya menuangkan kesedihan yang lebih dalam. Ini bukan pertama kalinya. Masa mudaku diambil alih kelaparan spiritual. Di mana? Di mana? Di mana keindahan dapat aku temukan? Hidupku sudah sangat hancur. Apa ini? Apakah ini kebahagiaan? Aku sudah lama mencari kebahagiaan. Hei! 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 Sia-sia kau berteriak seperti itu. Jika hatimu masih penuh dengan keburukan, maka cinta akan terbakar menjadi debu. Kamu harus berterima kasih pada kehidupanmu. Sebab ia yang menyatukan seluruh kepahitan. Tidak pantaskah aku bisa bahagia seperti orang-orang di sana?
yang merasakan kejayaan dunia. Apa yang kau sebut dengan kebahagiaan? Dan siapa orang-orang yang kau sebut itu? Kau tidak tahu siapa mereka yang sebenarnya. Kau hanya menangisi diri sendiri. Sedangkan mereka menanggung tangis yang lebih banyak darimu. Aku akan tetap mencari kebahagiaan sampai ke ujung dunia. Sampai matahari bisa mengeringkan segala lukaku. Tidak semudah itu kau bisa menggapainya. Kau harus punya sihir untuk menembus jantung kesedihan. Dan kau bisa menemukan ketenangan, bahkan abadi dalam tubuhmu sendiri. Tidak perlu ke ujung dunia kau mencari kebahagiaan. Karena kebahagiaan tersembunyi di balik rahasia mata hatimu. Kebahagiaan. Kebahagiaan adalah aku yang senang melihatmu menangisi derita. Ini untukmu, dan jadikan seluruh waktumu seperti sayap-sayap yang membawamu terbang dari kegelapan. Ini tidak bisa menyembuhkan penderitaan. Angin dan matahari saja tidak bisa menyembuhkan luka-lukaku. Tebarkan kebaikan, maka bumi akan memberikanmu setangkai bunga. Tidurkan tubuhmu di langit, maka langit akan memberikan apa yang kau inginkan. Itu akan membuatmu pulih kembali. Terlalu banyak berbuat baik bisa membuatku hampa dan sia-sia. Hampa dan sia-sia sudah sering hadir dalam mimpiku. Apa? Kau ingin mimpi itu terulang Ah! lagi? Aku sudah muak dengan semua kata-kata bijak. Itu hanya membuat kehilangan tujuan utamaku. Ini bukan sekedar kata-kata. Ini kebaikan. Kebaikan yang perlu kau tanam dalam hidupmu. Bukankah menjadi baik selalu Tapi disalahkan? kejahatan membawamu pada derita yang panjang. Derita. Derita adalah tempat tidurku sejak dilahirkan. Jangan kau sebut-sebut lagi derita itu. Baiklah, jika kau tidak ingin membicarakan derita, sebaiknya sekarang kita bicarakan sesuatu yang lebih agung dan berharga. Adakah sesuatu yang agung dan berharga dalam hidupku? Ilusi. Ilusi dalam pikiranmu adalah keagungan yang akan membuatmu abadi. Kau hanya manusia biasa yang tak akan mampu menampung hakikat penderitaan. Jadi, kau hanya bisa menguburnya dalam kehidupan. Sepertinya kau begitu pintar menyembunyikan derita. Ya, aku menyembunyikannya di tempat-tempat yang indah. Di masjid, di taman-taman yang indah. Bahkan di tengah-tengah kota yang bertabur doa. Bagaimana aku bisa sepertimu? Sangat gampang dan sederhana. Kau hanya perlu mengetahui sejarah Tuhan dan manusia. Dengan begitu, kau akan mengerti
Apa tujuan hidupmu yang sebenarnya? Itu kok sebut gampang dan sederhana. Ayolah, jangan memberi aku cara-cara yang mustahil. Hidupku sudah penuh dengan kemustahilan. Ya sudah, jika kau tidak mau, lakukan apa saja yang ingin kau lakukan. Kau ingin jadi hewan, jadi manusia, atau jadi raja para malaikat, aku tidak akan memaksamu untuk menebarkan kebaikan. Lalu apa lagi yang harus aku lakukan? Begini saja. Kita kembali ke masa lalu dan mengingatnya. Bagaimana? Hanya masa lalu? Tidak. Tidak. Aku sudah merindukan masa depan yang cerah. Masa depan yang cerah. Masa depanmu akan terlahir dari sejarah. Maka kau perlu mengingat bagaimana kau dilahirkan ke dunia. Setiap malam aku menyediakan waktu untuk merenung. Ingat pesan orang tua dan petua. Pernah suatu waktu di malam yang gelap, di bawah pohon rindang, aku teringat pesan suci tentang kehidupan yang sejati. Tapi pesan itu tak membuatku berubah. Meski aku sadar raga ini tak setegar baja. Bertahun ku perangi dunia ini dan selalu kalah. Hati yang beku tak bisa terbelah. Tidak pernah menyesal. Setiap hari dosa-dosa masih tersimpan rapi. Malam itu aku merasa dilahirkan kembali. Kehidupan penuh dengan lakon panjang. Masing-masing berbeda dalam bentuk dan sifatnya. Hasutan luar dalam
bertarung dalam benak manusia. Entah siapa yang dapat mengendalikannya. Nafsu ataukah akal? Dengan tanda-tanda manusia bisa mengasah inderanya untuk mengenal yang agung dalam tubuhnya. Ia bisa melihat ketulusan yang terpancar dari hatinya. Namun, ia juga bisa mencium bau busuk yang meloncat dari bibirnya. Berbagai macam rupa manusia di bumi ini menjadi terpecah, berebut tahta, membelah sosial manusia, dan membuat kebenaran yang beragam sesuai tafsir sendiri. Empat tahun yang lalu, aku memiliki trauma yang begitu besar. Trauma untuk bertemu orang. Aku menganggap bahwa mereka itu jahat dan sangat menakutkan. Seakan-akan jika bertemu mereka, diriku seperti akan diserang bertubi-tubi. Aku takut dan merasa bahwa diriku tidak punya harapan hidup lagi. Setiap hari yang kulakukan hanyalah tertidur dalam jangka waktu yang panjang. Aku melupakan semuanya. Aku melupakan keluarga, teman, guru. Bahkan menyisir rambut pun tidak pernah lagi kulakukan. Rambutku rontok satu persatu. Semakin hari, semakin bertambah banyak rambut yang jatuh. Sampai-sampai lantai kamar yang kutempati penuh dengan tumpukan rambut.
Tidak ada lagi rambut indah. Tidak ada lagi senyuman ketika diriku berkaca. Yang ada hanyalah wajah yang seperti mayat. Sangat pucat. Aku pun enggan pergi ke kamar mandi hanya untuk membersihkan diri. Bahkan, aku melupakan kewajibanku. Aku seperti telah mati. Aku tidak lagi bicara. Ibu yang setiap hari memanggilku di luar pintu kamar tidak pernah aku sahuti. Ia sampai menangis melihatku dalam kondisi seperti itu. Aku tidak bisa melakukan apa-apa. Yang bisa kulakukan hanyalah memandang dinding kamar, jendela, serta pintu yang selalu tertutup. Aku selalu menangis tiap larut malam. Aku terlalu rapuh. Aku ingin kembali pada kebahagiaan. Aku masih ingin hidup. Aku tak mau mati. Aku ingin menjadi lebih baik lagi. Tolong. Selamatkan aku. Selamatkan aku. Selamatkan aku. Kehidupan seperti binatang buas yang kelaparan. Ia tak punya mimpi selain bertahan dari kematian. Jeritan keras muncul dari sudut malam, menghancurkan mimpi dan melemahkan perasaan kalbu. Kehidupan tak dapat bersembunyi dari dahaga dan derita. Ada yang perlu manusia sadari. Jangan terlena dengan kehidupan ini. Manusia harus bisa membaca apa di balik tersurat dan tersirat. Dan menyadari bahwa hidup hanya berawal dari kelahiran.
dan berakhir dengan kematian. Seluruh kehidupan tertidur di pangkuannya. Lampu-lampu mati di bawah cahayanya. Manusia bertanya-tanya pada menara keagungan rahasia. Berlembar harapan dari penantian yang panjang. Manusia menundukkan tubuhnya dan mengangkat tangannya dengan tatapan penuh air mata. Dengan suara penuh derita, manusia berseru, Maafkan aku. Angkatlah racun dalam diriku dengan kematian yang tinggal namamu. Manusia bukanlah siapa-siapa. Hanya sebutir debu yang melekat di tanah kerontang. Dengan cita-cita mengubah nyeri menjadi melati. Di tengah hamparan tahun dan waktu, mencari cahaya,
meski ke laut keabadian. Tidak ada keangkuhan di bawah matahari. Semua mesti menanggung luka yang digoreskan waktu. Di balik kepedihan yang amat dalam, aku memeluk badai. Dengan jiwa semesta yang damai. Aku memeluk badai. Dengan jiwa semesta yang damai. Aku memeluk badai. Dengan jiwa semesta yang damai.